Kito boleh undang, ya. Ibaratnyo kito sumbayang Jumaik, ya. Nan untuak mambaco katubahnyo, kami dari lubang manyarahkan uang ka niniak mamak siko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Pertama dan utama sekali, marilah kita sama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Beliau telah memberi kita rahmat, nikmat, sehingga kita telah dapat hadir di rumah sanak kita ini dalam rangka pertunangan kedua belah pihak, baik nan turang, jo niniak kaluarga. Tentunya, salawat dan salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan kita, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa umat manusia dari alam kebodohan ke alam ilmu pengetahuan seperti yang kita rasakan sekarang ini. Tentunya, niniak mamak kedua belah pihak, baik yang hadir, yang saya hormati. Baiklah. 5.30, Pak. Hari Minggu 5.30 telah resmi pertunangan kedua belah pihak, sanak kito yang turang, baik yang hadir sahabat. Karano alah ini, buah malang tak dapek ditulak, jua tak dapek didayah. Nantinyo datang manjapuik, nan datang manjapuik, nantinyo datang manjapuik. Kalau nan punyo datang manjapuik, kito baliak ka rumah, kito pulang-pulang manjapuik ka rumah. Karano dek ulah manuruak bungkuak malopek patah. Ima nan bapabuek, bungkuak pihak kapalo mudo. Iyo. Ha, kito ko, mudo, ya. Jadi, arti Pak Pemudo, kalau seandainyo dunsanak ambo nan pulang, ambo datang ka Pemudo. Kalau seandainyo dunsanak, iyo. Datang ka Palembang. Dunsanak Yaman datang ka Palembang. Iyo. Nan tando kito lipek duo. Ah, tu, duo pokok sampai. Sasaluihnyo, ado kisiak-kisiak daun kasiak. Ah. Naiaknyo ka bangka. Lalu lai, namun lah kandaraan banyak ko kini, ribuannyo Honda luah, Pak. Iyo. Banyak tuan. Tapi, ko itu sampai ka. Indak ado, indak ado, tapi jadi, dia, Pak. Alek, jadi apa? Iyo. Bukan. Iyo, iyo, iyo. Alah, kayak gitu. Insyaallah. Antaronyo, buek alek, buek alek baiak, buek alek, buek itu alek bantuan, alek baiak itu imbau maimbauan. Ah, tambah alek itu. Sekian, kamu sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Pemudo. Ya. Pak Pemudo jo nan maimbau. Baa kini lai Pak Pemudo, dek kami nan datang dari Padang Alu tadi, dari Padang Alu. Ya. Istilahnya, kok mukasuik sampai di ama lah pacah, pacah bana kan. Cuman nan untuak nan sangat untuak hari kini, ambo raso kito tunggu sampai di sini. Iyo. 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 Oh, dek karano lah tapaciak dek Pak Pemudo tantang tu, yo. Dek kami supayo silang bagi dalam bulan, insyaallah, iko lah Pak kami dangan. Ada, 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 ada. Ah, tantu dunsanak Pemudo, iyo, dunsanak pun, nak tunangan je kan salamo. Tantu iyo. Tantu nanti, amulai tabawa ka. Iyo. Itu ado rukun syarek. Iyo. Ah, rukun syarek, Mudo. Nan partamo, nan bukti, iyo, isi salenggaknyo. Nan kaduo, sagalo parjanjian tadi. Nan tadi. Iyo. Nan kaduo lah namonyo. Iyo. Nan katigo, lungkatan tigo bangko cincin. Ah. Itu yo, toh? Iyo. Cincin koko, palang yo, Pak? Jadi, masuak ambo tu perak, ameh, suso. Suso, ameh, nah. Cincin laki ni buliah. Yang penting tigo. Penting tigo. Tabek jo kain kuniang. Ya, jadi aling kan. Jangan alingin, jangan alingin. Nanti jatuh. Jangan nanti alingin. Iyo. Iyo. Kini kato mancari, nanti kato manapati. Iyo. Tantu iyo. Oh, pantang ka tubuah je. Ini dulu situ dulu, ah. Indak, indak, dia ada. Payah Malayu masuak, jadi keceknyo tantarang. Iyo, payah Malayu masuak. Cuman model lah. Ambo indak tahu ka mangko-mangko tantang itu, yo. Cuman ambo bakecek tadi, kok tinggi titah kandak. Kandak di sunnah sendiri. Lah, bakecek Pak Pemudo tadi, di siko mambuek, di Padang Galo mambuek. Iyo, nah. Kalau di Padang Galo, kan tigo urang itu. Mako itu kan tetap tigo. Kalau ko bakami-kamian dulu, Pak, maksudnyo, kalau di Padang Galo lazimnyo kami etong yang ciek tu ciek, berarti 100, 300. Kalau di siko tadi kan 200. Cuman ko sentiang mintak dibedai lemah, mintak dikatahui. Kami ndak lo, karano ko kito bagi, nan kurang tadi baduo, Pak, gitu. Kito tak satujuah ciek. Dia lebih satangah. Minjong ah, satujuah. Limo. Ah, iyo. Lah, Pak Pemudo. Jadi, kini ko Pak Pemudo, dek kami nan datang dari Padang Galo atau Kaluang, ko arti bana Pak Pemudo. Duduak nan maso paneh, tagak nan maso ngilu, nan ndak mambuek selo, malangkah baliak ka Kaluang atau ka Padang Galo. Ko dilapeh jo ati nan suci, muluik nan janiah. Di baliak itu, ko ado canda bodoh kedatangan kami nan datang dari Padang Galo tadi. Iyo. Maklumlah kami nan datang gadang ketek tu bodoh. Iyo. Ado kurang berkenan tingkah laku dunsanak kami di siko tadi. Iyo. Ah, talabiah dahulu bila jo maaf kami minta. Iyo. Secaro pribadi ambo, Pak Pemudo, nan lantaran kito yang bakecek tadi berkomunikasi baduo, iyo, kok ado kurang, kok nan indak tasabuik di namo, indak taimbau di gala, atau maletakkan barang sasuatu indak tibo di tampeknyo. Bila jo maaf ambo minta kapado niniak mamak nan di siko. Minta bantu kandak buliah sakian. Pemudo. Iyo. Sabalun itu, Iyo. Itu tadi, Pak. Datang dulu, Pak. Iyo. Rangka-rangka Pemudo ado sinan. Rangka-rangka Pak Pemudo, yo. Kalau anu, nyo sonai kan model. Iyo. Kalau seharusnyo pulang kami mantantang do koko, biasonyo lazim kami langsuang babahu dari malam. Cuman dek lantaran beko malam, jarak 200 meter dari rumah mamak ambo ko, ado urang patang baetong beko. Nah, cuman ambo tanyo ka inyo, bilo rangka-rangka mah, berkemungkinan bulan 1. Nah, atau bulan 2. Ya. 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 Baru. Ya. Nyo lah katigo. Nan katigo nyo itu taruih, anu, MBR. Tahun baru taruih. Iyo. Ah, udah. Iya. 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 Banyak bunyi tadi, ambo tapi ndak bio lu. Insya Allah, Pak, Pak Luang. Ah, Bunda. Iyo. Sabalun kandak baradiah. Iyo. Iyo. Sabalun kandak baradiah. Yo, ambo tantu cameh rami dalam angka jatuah. Iyo. Iyo, di badan diri. Nan ambo cameh ambo jauah tadi indak talanjuang, ambo bajumpo. Iyo. Indak tasalami. Iyo. Duduak indak batibo sampai. Iyo. Makan tadi indak batibo sampai. Iyo. Oh, sampai Pak Mudo. Ah, jadilah, baru dek Pak Mudo tantang itu, mungkin kandak banyak minta biaso baru. Cuman ado jo sampaikan jo manggaji Pak. Adopun kecek Pak Mudo tadi, jauah kami indak langsung, kami indak banyak bilangan, buek indak tibo di tampeknyo. Kok antaro kok minum tadi, antah indak malampai aweh, kok makan, antah indak takanyang. Iko lo nan minta rila jo maaf ka bakeh kami nan datang. Raso-rasoe Pak Pemudo, dek ambo ndak ka cabiak laweh gantang panjang tu Pak Pemudo. Lah ka sadang elok rasonyo sudah. Iyo, Pak Pemudo. Lah, Pak, akhir kato kami tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awak itu nak perhatian duo, antaro duo, wa jo wa. Sudah siap dah. Bantu ah. Ini ni mamak ini. Bantu aja lah. Ya. Dah. Ya.